Ada lagi nang mendukung unda jar. Ada pintar ai. Ada. Allah mendukung. Rasul mendukung. Orang saleh mendukung. Orang akhirat mendukung. Peguruan mendukung. Ikamnya bener, kenegatifan mana bepikir. Terlalu negatif bepikir sampai mengambil keputusan kadada lagi nang mendukung unda, semenyaan bungul. Akhirnya kan ngomongnya maranyau, utaknya kada mengerti, akhirnya kada kawa sobar. Kenapa? Full negatif. Full negatif. Coba aja, ada aja Allah nang mendukung unda, positif nih. Ada aja wali-wali, nabi-nabi mendukung unda, yang penting Allah, wali, orang saleh, nabi yang membenarkan unda. Wassalam. Ini gara-gara pikiran positif, kawa mengerti. Kawa mengerti, kawa sobar. Sobar tidak akan ada batasnya. Insya Allah, kalau dasarnya itu. Kan ini apalagi ini mudahan kita dipahamakan Allah. Orang kita berjuang, wah, bisa-bisa. Kalau kita kawa ngerti, tenang. Kalau kita kada mengerti lawan orang, jangan marahi orang, marahi kita yang belum mengerti. Mamai diri kita, tengah malam bangun, sembahyang tahajud keh, sembahyang hajat keh, minta sama Allah, "Ya Allah, ulun rigat, ulun kotor, ulun kada kawa ngerti orang." Bukan orang kada kawa ngerti ulun, ulun nang kada kawa ngerti orang. Orang menipu ulun, ulun kada kawa ngerti. Orang menyambati ulun, ulun kada kawa ngerti. Ulun kada handak maanggap mereka itu masalah. Nang masalah bujur di awak ulun, ulun kada mengerti lawan urang nitu. Beri ulun petunjuk, ya Allah, tangah malam bangun. Jadi datang ke Tuhan kada handak melaporakan caci maki orang, kada. Kada handak melaporakan hinaan orang, kada. Kada handak melaporakan orang membunguli kita, kada. Semua caci maki, hinaan, membunguli itu kadada. Nang jadi ada masalah, kita kada mangarti balum. Nah, itu akhlak. Itu ngarannya budi pekerti. Itu adalah alamat-alamat orang soleh. Masya Allah. Anak kenapa kada maasi? Kita nang kada ngerti. Kada tahu diselanya lagi. Jaka tahu diselanya, kawa membimbing inya. Ini kita nang kada dapat sela. Jaka tukang urut tuh belum tepicik uratnya lagi. Jadi bukan mempermasalahkan orang ini ke silahu, tapi kenapa orang ini kada tuntung ke silahunya? Karena unda belum tepicik uratnya. Masya Allah, akhlak. Ya Allah, apalagi ini bulan Ramadan, parak nah, tengah malam bangun, nah, doa aja. Disambati urang, kenapa kita sakit hati? Kada usah membahas urang menyambati, nang bahas tuh kenapa kita sakit hati. Berarti kita nang kurang. Ampuni ulun, ya Allah. Kaya itu aja bahasa. Jadi datang nih kada handak melaporakan Tuhan. Napa, ya Tuhan? Cekek, kada. Bunuh, kada. Matii, ya Allah, kada. Nang jadi datang ke Tuhan nih orang bujur aja. Labbaik Allahumma labbaik. Orang baik-baik aja. Unda nang rigat. Unda nang kotor. Kenapa buktinya unda rigat kotor? Kenapa unda sakit hati? Kenapa unda nak membalas? Nah, akhlak namanya. Nah, begamat barang. Paling kada beniat barang. Di saat sunnah Nabi seperti ini mungkin mulai sirna, kita beniat, maka mudah-mudahan Nabi cinta. Man ahya sunnati, nah, itu kan. Siapa menghidupkan sunnahku di ketika matinya sunnahku itu, maka sama mencintai aku. Siapa mencintai aku, maka bersama aku di dalam surga, ujar Nabi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi kita pernah bersabda, Allahumma, ya Allah, kata Nabi dalam doanya, la yudrikannani wa la udrikuhu zamanun. Jangan tetamu akan ulun, dan ulun jangan menemui akan satu zaman. La yattabi'una fihil alima. Zamanun la yattabi'una fihi al-alima. Ada satu masa di mana nanti orang alim kada diasi lagi, kada dituruti lagi. Wala yastahyuna fihi minal halim, dan mereka kada baisi sifat malu kepada orang yang punya pengertian. Mentang-mentang orang mengerti, dijajaknya, ditindasnya. Orang alim kada dituruti lagi. Nang mangalah-mangalah malah dijajaknya, malah ditindihinya. Qulubuhum qulubul ajam wa alsinatuhum alsinatul Arab. Mulut mereka seperti orang Arab, tapi hati mereka bukan seperti orang Arab. Maksudnya, mereka sepertinya pandai bicara agama, tapi ketika hati yang dibahas, mereka nggak punya apa-apa. Mulut mereka punya sesuatu, yaitu ilmu, tapi hati mereka kosong daripada akhlak. Ada zamannya kena. Nabi sendiri, jar sidin, mudahan unda jangan tatamui. Mudahan unda, jar sidin, jangan tatamui. Artinya napa ta? Betapa besarnya ujian ketika itu. Berat. Mengalah tu kena kadada lagi nang mendukung. Nah, itu jar. Gara-gara nyawa mengalah, habis jajak urang. Gara-gara nyawa mengalah, habis nyawa ditindas orang. Jadi bab mengalah tu kadada nang kawa maamalakan lagi. Dan ada nang handak maamalakan, kadada nang mendukungnya lagi. Kenapa? Nang manyambati higa mahiga betuyuk. Kadada nang mendukung. Kadada nang baapa nyawa mengalah, nyawa mengalah kena jajak urang. Nyawa kena kita bisi Tuhan. Tuhan kada mangantuk, apalagi guring. Dihargai Tuhan mengalah kita. Kalau bujur hati ini karena Allah, mengalah kuat. Tapi bila mengharap sesuatu, mengalah akan ada batasnya. Kenapa? Karena menunggu tadi pang, nya kada ikhlas pang. Mengalah tapi ada nang ditunggu, tunggu, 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 nang ditunggu kada sing cungulan, lah ampih mengalah ta. Kenapa jadi mengalah, jar? Supaya orang baik lawan unda, saya sing baikan jua. Tunggu terus mengalah nih, nah, supaya urang baik, urang baik, urang, sekalinya urang nih kada sing baikan lagi seumur hidup, ampih am mengalah kita. Tapi kalau kita mengharap Allah balasan dan pahalanya, bahwa mengalah itu nilainya gonol, kita akan selalu mengalah. Kenapa? Karena bakal dijulung Tuhan. Cuma di mana? Kada di sini balasannya, kada. Babila? Kena. Kada di sini, kena. Babila? Di surga. Mun mahadang di sini, ya nang lalu sobar ada batasnya, ujar. Mengalah ada batasnya, ujar. Ujar siapa itu? Ujar ahli dunia. Yang mereka ingin supaya tidak dihina, mereka supaya tidak disalahkan, mereka membela diri mereka. Sobar ada batasnya. Mengalah ada batasnya. Bebatas ai mun handak di sini balasannya. Bebatas ai mun handak di dunia sini balasannya. Tunggui, tapi kada sing cungulan nang ditunggui nih. Kenapa jadi nyawa sabar, jar? Unda nih jadi sabar supaya Tuhan membalasakan. Kayaknya Tuhan kada sing membalasakan. Nang menyambati ini makin besugih, bungul banar. Kada sing hidupnya berbahagia, hidupnya bersenang. Nih, nya maka mahapak terus lawan kita, lalu berpikir, kada tahan kayaknya unda nah, jar. Kada tahan nih. Kenapa jadi kada tahan? Bukan kada tahan sabarnya, kada tahan menunggu permintaannya itu nah. Permintaan di hatinya urang tu mati tabirangkang. Permintaan di hatinya urang tu muak darah. Permintaan di hatinya urang tu jatuh miskin gara-gara nyambati inya. Cuma nang itu kada sing cungulan, tunggu, tunggu sebulan, setahun, 2 tahun, kada sing anuan, malah pina besihat. Lalu kada kawa menunggu. Kenapa? Karena dunia nang diinginkan. Coba Unda jadi mengalah, kena balasannya. Babila? Di sana. Sudah ai, ngalah ai tarus sampai akhir hidup. Kenapa? Balasannya kena babila? Di akhirat. Ini orang akhirat berkata dengan jujur, sobar kadada batasnya. Mengalah kadada batasnya. Allahu Akbar. Hebat orang dunia menyisipkan ilmu Sasak. Sobar ada batas. Mengalah ada. Taumpat ai urang bungul. Kaya unda ni nah, sabar ada batasnya bungul ai. Nya jangan macam-macam lawan unda. Unda ni sabar ada batasnya. Kada babatas pintar ai. Asal nang nyawa unting itu akhirat. Nang nyawa kejar itu akhirat. Ujian berat, gonol, ketika sekeliling kita kadada nang mendukung. Orang nih menyambati kita, kita handak baik lawan orang menyambati itu, dingsanak menangati, bini menangati, anak menangati, semua keluarga kawan menangati. Jangan kaitu pian, kena pian dijajaknya. Kadada lagi nang mendukung akhlak untuk bila orang jahat dibalas baik. Kadada nang mendukung lagi. Jar Nabi, mudahan lah jangan tatamu, jar Nabi. Masya Allah. Artinya bukan sidin kada terima, betapa berat ujian di saat itu. Nang mendukung kada ada. Maka dari karena itu, beliau secara basyariah dan secara zahiriyah, aku jar sidin, jar guru, kadada lagi nang malawanakan aku, kadada lagi nang manggani aku. Imbah Guru Seman meninggal, Guru Bangil meninggal, aku serongan. Rasulullah, Abu Talib meninggal, Siti Khadijah meninggal. Secara kemanusiaan. Kenapa jadi mereka-mereka orang wali, para nabi, apalagi Rasulullah bisa kuat? Karena Allah pegangan mereka. Itu nang jadi kuat. Artinya jar sidin Abu Talib kadada. Hah? Siti Khadijah kadada. Ni nang rancak menghibur, kada apa-apa pian, pian baik aja lawan urang walau orang jahat lawan pian, ulun nang mendukung. Senangnya Rasulullah bisi bini kaitu akhlak. Abu Talib nang kaya apa siapa menggatuk kemanakan unda bahadapan lawan unda. Bijak orangnya ketika bubuhan kafir datang. Eh, Talib. Sini nya. Bapak, jar Abu Talib nih. Padahakan lawan kemanakan nyawa, ampih aja sudah berdakwah. Inya handak apa gerang? Kami tahu dah bahwa inya tuh ada nah handak inya unting. Lihat. Mereka ngomong bahwa Rasulullah ada untingan. Kenapa? Karena mereka berbuat karena ada untingan. Jadi menilai orang kaya mereka jua. Tu ada untingan jar buhan kafir. Padahakan handak bebinian paling bungas kah? Handak pangkat paling tinggi kah? Handak kekayaan paling mewah kah? Padahakan. Bediam Abu Talib, menolak kada, menjawab kada, meiyakan kada. Datangi kemanakan, Muhammad. Orang kafir datang wadah aku memohon agar ikam dakwah berhenti. Hah? Jar mereka, handak apa gerang? Kada usah belelawas lagi bedakwah. Nang untingannya aja tah. Nang hasilnya aja handak apa? Handak bebinian, mereka cariakan. Handak pangkat, mereka jadiakan. Handak harta, mereka julungi. Lalu jar Nabi, paman, seandainya paman ai itu mereka mampu menjulung ulun sumber kehidupan, matahari di kanan, bulan di tangan kiri. Hah? Kawa mereka mengikuti ulun ampunnya. Yaitu ulun kada ampih, paman ai. Oh, kaitukah ikam? Aku mendukung ikam. Masya Allah. Kayapa hati Nabi tenangnya? Tenang. Orang nyambati, orang memusuhi, kula mendukung, kan tenang. Meninggal Abu Talib, meninggal Siti Khadijah. Sidin buktinya, buktinya sidin kada hilang pegangan, malah tambah kuat pegangan sama Allah, dan itu yang membuat sidin bertahan. Kada lawas imbah itu beliau diisra dan dimi'rajkan. Kenapa? Karena Allah membuktikan bahwa cinta dan rindunya kekasihnya benar-benar sempurna. Terbukti Allah temuakan Nabi dengan Allah di alam jaga yang mukhalafatuhu ta'ala lil. Kalu pang Mbah Abu Talib meninggal, Siti Khadijah meninggal, patah semangat, malah tambah kuat pegangan. Allah, nah jadi kadada lagi nang mendukung unda jar. Ada pintar ai. Ada. Allah mendukung. Rasul mendukung. Orang saleh mendukung. Orang akhirat mendukung. Peguruan mendukung. Ikamnya bener ai, kenegatifan mana bepikir. Talalu negatif bepikir sampai maambil keputusan kadada lagi nang mendukung unda, semenyaan bungul. Akhirnya kan ngomongnya maranyau, utaknya kada mangarti, akhirnya kada kawa sobar. Kenapa? Full negatif. Full negatif. Coba jaka ada aja Allah nang mendukung unda, positif nih. Ada aja wali-wali, nabi-nabi mendukung unda, yang penting Allah, wali, orang saleh, nabi yang membenarkan unda. Wassalam. Ini gara-gara pikiran positif, kawa mengerti. Kawa mengerti, kawa sobar. Sobar tidak akan ada batasnya. Insya Allah, kalau dasarnya itu. Kan dimapa lagi ini, mudahan kita dipahamakan Allah.